Хоруона ыарыыта туруоҕуттан бары билэрбит курдук хааччахтааһын миэрэлэрэ киирбитэ. Бу түгэҥҥэ айар-тутар дьоҕурдаах дьон күнү-дьылы туһалаахтык атаарда. Холобур, Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ Сатабыл диэн оҕо айымньытын киинин үлэһитэ Людмила Тистяхова интернет көмөтүнэн дьону уруһуйдуурга үөрэтэр. Ол туһунан Прасковья Татаринова салгыы кэпсиир. Саҥаны саҕалыырга хаһан да хойут буолбатах диэн этиини Раиса Вакумова бигэргэтэр. Кини эрдэ хаһан да уруһуйдаан көрбөтөх киһи. Иһигэр иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын пандемия кэмигэр дьэ олоххо киллэрбит. Бииртэн биир кэрэ көстүү айыллан таҕыстаҕына ураты иэйии саҕыллар эбит диэн эдэр худуоһунньук санаатын үллэстэр. Бастакы үлэм бу холустаҕа акриловай красканан. Онон үчүгэй баҕайы хайдах эрэ онно-манна олороҕун дии, уруһуйдуу олордун. Түөрт оҕолоох Христофоровтар дьиэ кэргэн улахан оҕолоро бастакы кылааска үөрэнэр Ванесса уруһуй куруһуогар сөбүлээн дьарыктанар. Кэлбит сорудаҕы улгумнук толорорунан маладьыас киһи үлэтэ элбээбит. Араас конкурстарга кыттан ситиһиилэр да бааллар. Маамаҕа ыытан баран миэхэ ыытар маама эһээ. Ону бу кини биһиэхэ бу губка бобу оҥоруохтаахпыт. Бу маннык табылыахтаах маннык то есть. Онно авокадо маннык табыллыахтаах. Уһуй куруһуогун кыттыылаахтара уһуйааччыларын хаһан да сирэй көрсүбэтэллэр да ыкса ситимнээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Бу сатабыл киин педагога Людмила Тистяхова сөптөөх ньыманы таба тайаммытын үтүө түмүгэ буоллаҕа. Арааһынай подход бар, методика. Мен холобур бу хаҥас полушария үлэлиир диэххэ дуу, правополушарное рисование методикатын туһанабын. Онно булаана бу холобур хаһан да киистэ туппатах ин улахан дьоннор ин кэлэлэр булаа ди. Мин олох хатаабаппын диэн тылы элбэхтэ туттааччылар бастаан. Онтон бастакы же үлэлэриттэн кинилэр уже маннык бэйэлэригэр эрэл үөскүүр курдук. Бу курдук үлэтигэр бэриниилээх Людмила Тистяхова айыан-тутуон баҕалаах дьон дьоҕурдарын уһугуннарар, сатабылларын сайыннарар. Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.